Tere ööd. Ma pole siin põõsast kaugemale saanudki. Katsetan siis stay out'i endiselt ja mul oleks nagu öeldud, et siin selles ruudus veetorni lähedal on põõsas võib-olla nodi. Aga ma ei ole siiani veel peale sattunud. Ega ma ei tea seda ka, et mismoodi siin salakaid märgitakse ja mismoodi ta peab näha olema, et kas ta on nagu mingi ese oleks maas või on ta kuidagi teistmoodi vormistatud. Või on mingisugune helendav ala nagu taimedega. Müsteerium. Huvitav, nüüd on jälle nii pime. Vahepeal läks nagu valgemaks, kas siis oli päev või? Seda lille ma tahan. Nii, see vist kvalifitseerub põõsaks, eks ole? Aga ei midagi. See on ka üks hea suur põõsas. Aha, ei, aga see on ainult lõkkepuud. Aga nagu salakas, palun. Ma ei taha veetornist väga kaugemale ka minna. Kui ta ütleb, et ei ole väga kaugel, siis ma ei tea. Siia ma juba vaatasin, aga no vaatame veel. Oot, see on ka lihtsalt puud. Vähemasti ma tean seda, et kui põõsasi sisse pugeda, siis sealt seest saab korjata küll asju. See on ka päris mõnus põõsas. Oleme nüüd ikka veel veetorni lähedal või? Tšihihi. Siin ka mitte. Aga nüüd mul tekis tahtmine nendele koertele kätte maksta, kes mind eelmises osas taga ajasid. Ma arvan, et ma lähen ja kiusan neid. Tegelikult kui juba nagu natukene kõvem relv käes on, siis on kohe ülbem tunne. Kontrollisime juba, oota, mis see, ikka puitu. Tegelikult mul on vist varsti juba üle arugi. Ma olen praegu veel selle seenile ruudus ees, nii et mine sa tea. Võibolla on siin pool mingi nodi.
on selle ruudu sees. Ja sõnaga tegelikult ma ei tea, kuidas seda otsida. Ma arvan, et ma lähen praegu mujale. Vaatan, mis siin veel teha annab. No, ei jää puu taha kinni. Nüüd jääme taevasse vahtima, ei pane tähele, kui koer tuleb. Praegu täiesti sihilikult ignoreerin seda kaardimarkerit, mille järgi ma peaks kuhugi minema. Võtta. Siin midagi. Mul tundub, et vist on siiski parem püstoli juurde jääda sellepärast, et see koer jooks siis verest tühjaks järelikult. Aga siis ma pean laiba üles otsima. Äkki ma saan tema käest midagi head. Viha on vähe võitu ja ma arvan, et see vist on ka mingi skilli teema. Et kas ja kui palju sa saad. Nii, nüüd ma tahan näha, mis siin tee peal on. Okei, vist on siiski hommik, kui hakkas kukkuma. Aga on veel kaks tükki liha. Võtta aga. Sööme seda. Okei, sellest ei saanud vist punkte. Või neid nelga vähemaks. Selle on keegi vist juba tühjaks rappinud. Aga mis seal on? Nüüd ma lähen ju üles tagasi. Aga siin võib midagi muud olla, okei. Jällegi ignoreerime, mis mäng meil ette tahab anda. Ma tahan näha, mis siin pool on. Nii, kaardi piir paistab siin. Ja seal on vist ka kaardi piir või mingisugune takistus. Läheneme läbi põõsaste. Stiiale ei või teada.
näeb välja nagu level changer küll. Kas trepist üles saab? Saab. Aga edasi? Ei saa. Ja kas sinna üles saab? Ei saa. Lähme siis aga sinna poole. Jõua saab siis, kui oled midagi leidnud. Mis mõttes? Okei, see on see ala, kus ma pidin korjama seda nödi, ma saan aru. Mitte, et ma oleksin enne käinud, aga selge. Noh, aga mul on juba taimed mahagi müüdud ja mis siin enam? Heinamaa või midagi. Ongi heinamaa. Vau, lahe. Okei, ma pean vist varsti hakkama puid kuhugi maha panema, sellepärast, et seda on kõngesti mul juba palju. Või siis on vist asi selles, et ma olen skilli juurde saanud ja sellepärast leian äkki kergemini neid. Anomaalia! Ma tahan anomaaliat näha. Vaatan üht asja. Minna. Ilma selle ekraani infota on kohe tunduvalt atmosfäärikam. Näed, teine veel seal.
Tegelikult tean, et kõht on tühi, aga praegu veel ei saa. Saab siis, kui kõht on tõsiselt tühi. Nii, mis orukene see siin? Jällegi puud. Ma vist ei korja praegu neid rohkem. Mul on juba palju. Valmislõkkeid on ka juba. Ja. Huvitav, kas heinapalli sisse saab nänni peita? Vist ei ole peidetud. Peal on ka anomaalia. Tuvitav, kas see on nüüd selline aed, millest üle ei saa või? Ei ole, okei. Okay. Okei, kui mul peidus on kõik, siis ei tule inventoriga välja. Oot, miks ta nüüd ümber ei vaata? Ma muutsin mingit vaaterežiime või enne ma sain kuidagi vabamalt ümber vaadata. Võtame, inventori on lahti võibolla selle pärast. Ja, okei, kui inventori lahti on, siis ei saa. Hommik jõudis kätte. Nunnu põndaks see siin on. Vaatame, kus ma olen. Ahaa, ma olen kuskil siin servas. No ja see nagu, kui ma siin nagu omas rütmis edasi panen, siis ma tegelikult mingi hetk jõuangi sellesse punkti, kus ma nagu kirja järgi peaks minema. Samas muidugi päevavalges võiks jällegi neid salakaid otsida. Nii, ma arvan, et siin on kaardi piirki. Kaardipiirid on sarnaselt vormistatud nagu Stalkeris. Aga hüpata ei saa samamoodi nagu Stalkeris. Ära nüüd see kinni jää. Okei, siin üleval on siiski veel asju, nii et järelikult see ei ole päris mänguväline ala.
Ja, võta karikakar. Tundub, et siia hästi ei taha enam lasta, jah. See, et ressursid ilmuvad, see ei tähenda, et see nagu mängitav või kõnnitav oleks. Noh, kuku, mine ülesse. Ei ole midagi. Aga siit poolt. Ai, ära nüüd ennast kaki kutku. Okei. Ja tundub, et natukene saab, aga mitte päris. Vai mis see nüüd on? Ah, stamina. On korraks viskas silma ees rohelist ja siis ma saanud aru, et mis toimub. Siin on nagu õige tsoon. Ei ole teisi mängijaid. Selline vaikne, udune. Parajalt õõvane, aga mitte liiga. Koera ei tule kuskil taga. Ei tule. Hopp. Tubli. Jaa, ronime. Ronime. Tubli. Ronime veel. On sõike ebamäärane piir, et natukene laseb ülesse minna, aga siis enam ei lase. Aga see näe, lillekene kasvab jälle. Aga võibolla ma oleks selle karikakra sealt kalju otsas kõtte saanud, aga ma ei näe, kuhu kursorit suunata. See ennast segada. Ma hoopis lasen ta maha. Vist ei ole küll koer, see ma arvan, et on lausa hunt. Koer ikka. Ahaa, sai meil hea ka juurde. Väga hea. Nii. Nüüd ma julgen jälle ühe liha ära süüa.
aga nüüd mul ei ole vett. Ma ei tea, miks ta seda pudeli, kus ta selle pudeli pani. Igatahes praegu, nii kaua kui veel laseb, nii kaua lähen edasi. Ilmselt ma varsti jõuan. Kus on koer veel? Varsti jõuan selle mingi teise punkti juurde, kuhu oli vaja minna. Äkki seal on kaev. No ja kui ei ole, siis ma saan seda ettenähtud radapidi külasse tagasi minna veel. Vaatame, kus me nüüd oleme. Vaat kaardi võiks nagu siis ka lahti visata, kui muidu see ekraanivaade kinni on. Aha, ma olen üsna lähedal juba sellele punktile. Et kui need jooksvad ekraanielemendid on välja lülitatud, et kui sa siis võtad kas siis inventori või noh, mingi asja võtad nagu otse lahti, et siis see tuleks ikka nagu suurelt ette. Ja igaste lugesin, siis siin peaks ka mingisugune suurem sein ette tulema või mingisugune betoonaed. Nii, puid ei võta praegu juurde. Ja taga on ka lilled. Sa vahi. Järelikult siis kas saab sinna aeda sisse või siis ongi ressursid niimoodi juhuslikult kogu maastiku peal, mis võib ka vabalt olla. Tõtt. Rauteest rääkis enne midagi. Siin ongi rautee nüüd või? Tundub nagu rautee tamm. Ja. Aga miks ma sealt puuvalt läbi ei pääse, on huvitav. Okei, siit läheb tresiiniga sisse. Ja. Mõistan. Aga ma ei taha praegu minna veel. Ma ei, praegu ei lähe veel kuhugi. Mul on siin, mul on veel asju ajada. Ma tahan vaadata, mis siin veel on. See nüüd ongi see Lesnaja. Jah. Okei, Lesnaja veel tuleb. Mõistan. Võtta, kui ma võtan niimoodi. Ekraani ära. Okei. See käib mängijate kohta hupiski. Ei, ära nüüd pudi. Jooksu normaalselt. Rahulikult. Janu hakkab tekkima ja Janu kustutame esimesel võimalusel.
Läheks vaataks seda jaamahoonet ka. Tundub, et see on natukene on selle Janovi jaama põhiplaani sarnane, aga väiksem. Aga noh, eks need nõuka raudtejaamad olidki kõik ühe sarnaste põhiplaanidega. Mulle tundub, et seda võib ignoreerida, sest siin endiselt ei ole PVP ala. Siin on mingi kontakt, ma saan aru. No, mis seal toimub? Siin kaev on või kraani. Käime ikkagi seal selle külamehe juures Leenini uulitsa peal ära. Nii, vaatame. Jah, see ei ole väga kaugel.
olen siis nagu kõik on lõkke valmis teinud ja maha visanud. Mõistan. Okei, okay, see... Ei. Valele poole läksin täiesti, okei. Okay. Nüüd kui juua ei ole, nüüd ei jaksa joosta ka, okei. Okay. Nüüd ma näen, mis juhtub, kui tervis maha läheb. Nii, tõmbaks endale mingisuguses kuti peale. Tegelikult vist nii väikse hädaga vist ei ole vaja ka, aga ei tea. Vaatame. Selle teise koeraga maha võtta. Lihast ka tühjaks, kui juba. Sina. Jaa, selle liha ma võtan. Nii, ja nüüd siis külasse tagasi kaevule, kust on laetud või samunegi revolver. Seda vett ei võta, see on päh. No mingi kuradi koer jälle või? Kõtt. Seal on koer ees. Siin ma küll ei karda. Noh, pitch. Asso, siin on teine koer veel. Oh-oh. Asso, nüüd said kuulid otsa vist. Ei, peab jooksma, kuku. Nii, kus kadus külatee? Tõmbame sinna poole tagasi. On said tõesti kuulid otsa või ei saanud ju. Kas ta siis jooksu pealt ei taha vahetada või?
Oskab küll, kui on vaja. Aga no, kui ma juba nii küla lähedal olen, ma ikkagi lähen külasse kohe ära. Puid praegu ei korja. Ega ma ei tea ka, võibolla need koerad tulevad mul järel praegu. Tore aed. Seda ma ei märganud öösel. Aga siin vist mingit nodi ei ole. Hea labidas saaks selle kaasa võtta. Ei, aga miks ma tema juurde lähen? Kas ma tahtsin tagast midagi või? Väga vahva avasin praegu alternatiivse teekonna. Kõigepealt kaevule. Ja kui on siit kaardi pealt minek, siis tegelikult ikkagi ma tahaks selle stashi siit üles leida. Nii, kas ta tahab veel ju? Ei taha. Nii, aga... Ei, ära tulista kaevu. Kus siin see veetorn oligi? Siin vist kuskil. Hakkame aga jälle põõsasse piiluma. Võibolla päeva ajal on parem.
lähemal on radiatsioon. Nii, kus ruudus ma nüüd olen? Ja nüüd ma ei ole enam C4-s. Me lähme tagasi C4. No, see on siin serva peal. Siin ei ole, siin ei ole, siin ei ole. See on nagu kõige kahtlasem põõsas, aga siin ma ka ei näe midagi. Hästi kahtlased põõsad. Ma muidugi ei tea, mis ta nagu põõsaks loeb ja mis ta puuks loeb. Et noh, et kas see on veel põõsas või? Vaatame veel. Aa, C44 veel täpsemalt. Noh, siis ongi ainult selle ruudu sees siis. See teeb muidugi kitsamaks asja, mis on tore. Et siis lihtsalt tuleb mitu korda veel vaadata. No, see põhjus on veel C44s. See on ka veel. See on ka veel. See vist enam ei ole. No küll on nöök. Instruktsiooni lugeda ei oska. Ja siis ei saa veel nagu põõsaga ka hakkama. Siit poolt serv vastu. See põõsas meil juba oli. See põõsas meil juba ka oli. Kõik need põõsad on olnud juba. Juba oli, siin võib kirjutada saada. Oot, kas see on nüüd mingist asja? Aa, okei, selge, oot. Otsisin vale asja kogu aeg. Nii. Teeks ühe lõpke. Süüks natuke. Tegelikult ma tahan neid artefakte ka korjata. Ei, mis ta on? Ah, nüüd panin jälle maha. Kurat. Vale auk. Ühe sõnaga. Siin.
ütlen, et seda lille vist ei maksa pista sinna lõkkesse. Kas sa selle lõkke juures midagi tegi ka, aga vist on vahe, et kas sa lased teisi ka ligi või ei lase. Kui liha küpseb, vaatame, mis... Mis nad räägivad? Okei, nüüd ma olen... Leeniniga olen rääkinud, jaama ülemaga olen ka rääkinud, nüüd tasuks nagu selle tresiinimehega ka rääkida, et võibolla neil saab äkki kõigile mingit kosti teha ja siis isegi kui ainult ühega lähed kaasa, siis teistelt saab äkki punkte või. Nii, ja kas ma saan nüüd selle lõkke üles võtta? Ma kustutan ära ja jätan maha. Üks liha võtab õnneks. Siis vaataks siia, kus pidi ma praegu olen. Võt, paneks siia. Ma võt, nüüd saab auto juurde tekitada endale save punkti, ma arvan. Ei torma. Läheb rahulikult. Mul kohalikud suunad väga ei ole veel nagu külge jäänud. Kõik tundub olevat teisel pool, kui ta on. Igaks juhuks relvete. See on üks rott. Jah, okei, see on üks rott. Tõmbaks selle ühe roti maha. Ja vaatame, äkki temast saab ka midagi kasulikku. Üldse ei üllataks, kui mõni tüüp äkki tahab tellimusena rotiliha või midagi. See poleks esimene kord. Mis
mis numps maastik. Kordi peal oleme, aga võiks vist natuke rohkem sinna poole hoida. Selle kohta on väga ilus ütlemine, et see on ju tsoon, päris otse ikka ei lähe ka. Kas see vesi oli nüüd radioaktiivne või? See nägi kuidagi kahtlane välja. Ei, korras. Nii, kuidas siit kuivame jalaga läbi saab? No ikka peab ringiga minema. No, rotte rohkem ei ahista. Oi sa pits, kus sa nüüd tuled? Joink. Toorest liha kulub alati ära. Muusika on ka Stalkeri mängust, aga ma ei ole nüüd kindel, mis kaardi pealt ja mis mängust. Äkki kaalub ka kuulab Pripyatist ja äkki Pripyatis ongi see muusika. Äkki. Siin on. No, nüüd võin küll puid korjata, kui ma tean, et vaja läheb. Okei, nüüd vist peaks panema pildi peale.
äge . oot-oot , seal nagu , mis seal ongi nagu artefakt juba sees või ? Vau . okei , mis meil siin siis nüüd oli ? Patareid . ma ei teagi , siis nüüd see läheb siia või ? ahah . Aga ma pidin midagi välja võtma . Nii , radikas peale . vaatame , mis teema sellega nüüd oli . ma saan aru , et ma pean nagu . okei , nii . oot-oot , aga kuidas seda kätte saama pidi ? Start button . ei , mitte see start . kuidas ma vajutan start nuppu ? asja . okei , see on nagu minimäng , mõistan . ekraan on selliste lolluste jaoks natukene liiga suur . okei , nii ja nüüd edasi . radikad peale . ma nüüd mõtlen , kas siit peaks nagu veel läbi pääsema või ? kui see kivi . ahah , jah , pääseb küll läbi . siit kaugemale ei saagi enam , okei okay.
Nii, siis paneme ta kinni. See, et nagu inventori ja see ekraan on eraldi, see on hästi kuidagi tüütu. Praegu ma ka tahtsin inventori kinni panna hoopiski. No, siit sai suuremate kahjustusteta läbi. Mõtlen, ma vaatan, lähen sinna heinama peale ka, vaatan seal ka neid artefakte. Ja siis lähen küsin resiinimehe käest ka, et mis tema tahab. Aga ma arvan, et ma vahepeal lõpetan lindistamise ära. Vaatan, mis mõel maailmas toimub ja siis teen uue episoodi. Aga siis näeme kunagi hiljem.